Afina, Afan, come. Wa ghi khian ya? My brother, eh? A kọ ma mwẹ ugbo bọ wa. Emwi wa mobọ important na, I ma make na do guan emwi na ya miẹn tailor. Very important. Ne ọ sẹ suit ima. No, as my best man, I can never the same. That's true. I make na miẹn tailor. Then ma do choose a style. Kẹkẹ na wẹ material na lo. A wa ye ukpo ọkpa gba yan mwẹ eva. A wa ya miẹn ọ lele ọmwa, a ya de the material. Iran mu a rrie store. And I make na kua wa no, because very soon, a wa ghẹ na, ẹghẹ ni. What's in the hospital? Ọsẹ ni, ghẹ ma fi dọ ghẹ, ọyẹnmwẹ wa sẹ mwẹ. I ghi rrie okhuo. Hey! Ọ de nọ da. Ọ ye nọ. Oh God. Mẹ dẹrẹ a gha ye. I ma rẹn, a i zẹ gbe, a i fi owẹ ye otọ rre. Ma miẹn vbene ima wa rre igue na. Na na miẹn wẹ, ma rrọọ, ma ku na. Wẹ nu ẹvbo ne ọ gha bẹn wẹ ma da ma. Gha wa gi kpa. Avbiẹ. Avbiẹ. Iran ma ẹtin ye okhuo. Udo rhie miẹn mila. Ọ na shock. A i miẹn ovbi ẹre. Ọ na shock ya. Ẹ o, erriọ wẹ, Wẹ gha do wẹ na, maybe do gua. Ẹ o wẹ, lare, ọmọ ne wẹ best man. Ija. Mọ vbe do wẹ. Eh? Very me on we. Me pay them. Yes, ọmọ ẹ wẹ mẹ rhie nẹ. Wẹ a khian vbe rhie. E wẹ, madam, wẹ vbe do wẹ bridesmaid le nẹ. Mẹ a wẹ best man le. Ẹ wa sẹ, sir. Ọmọ vbe rọ. Safi. Safi. Ẹ wa sẹ. Possible. Ise ogie fiẹn akpakpẹ nẹ. Amari ni. Osanobua. Osanobua, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. I gha diguẹ. Ghi na kpe obọ mwẹ. I na si huan. Ẹ o, ẹsẹ vbe ya rho wẹ. A vbe imẹ. Iye Ọmọsigho. Ọmọsigho a rọnmwẹ ọdọ. Ọni mẹ. Ẹ o. Osanobua. Ugbẹn vbe ka dighi ladian nẹ nian. A i suẹn gha gha re. Ye emwi ne ọ sunu, wẹ wẹ mẹ mobọ imẹ wa vberriọ ni. Ya vbe ọse wẹ vbo yi? Ya vbe viọ na vbe ọse mwẹ nian. Ma ni. Gu mwẹ vbe gha bọ. Avbe ikhuẹki, avbe. Uwẹ khama mẹ. Ah! Lọni mẹ o. Uwẹ khama mẹ wẹ mẹ gu wẹ gha. A mọ khian gha re. Iwa mwẹ ya fẹfẹfẹ, kene iran sẹ, kene iran rhan mwẹ. Iran gha re ne iran hia. Ne ọ ma rre, ọ ghi iran khian vbe ru mẹ yo. Ria ku ya re. Ẹ u vberriọ ni. Ẹ u vberriọ ni. Egbe ne ọ ma vbe rre ban mwẹ, ne ọ sẹ ne ọ ma na vbe rre. Ẹmwata nọ. Ẹhẹn. Ẹmwata nọ. Agbe ya ti wa kuan rrie party. Ẹ o. Ẹhẹn, ugbeso eso emiobọ. Ugbeso eso wa vbe yan, ya wa rre. Mọ do wọ nọ na. Ọ sẹ ẹdẹrẹ ọnii nian, emwi ọkpa wa vbe dee. Arhuẹn ọkpa ẹwaẹn fo. Eke ne ẹgbẹ mwẹ rhan mwẹ ya gha re. Ẹgbẹ ra mwẹ, shu. Ẹgbẹ iye mwẹ. Mẹ wẹ mẹ gu wẹ wa mẹ ti khian. Vbe ọ i sẹ egbe marriage nẹ. Hey, I gia wẹ a dee, iye mwẹ o. Ọkpa ne eva nọ, ne ọ gha gbọvo wẹ. Ne ọ gha gbọvo mwẹ. Ah, ọ khian erhan ni ya. Ọ khian otian amọ kpokpo la egbe. Erha ima khian vbe sẹ ẹgbẹ ra. Wẹ ma ka ya tama iran nẹ. Ma koko gba rrie. Ẹhẹn, ma i vbe rhie card, ma i rhie a khian. Avbe ọse, avbe iran ọmwa hia fẹfẹfẹ ne avbe iran, a vbe viọ ne iran. Ọsẹ. Wẹ sẹ. Ọsẹ dẹ o. Ya sunu. Gbẹgbẹ ovbi mwẹ. Ọmọsigho a rọnmwẹ ọdọ. Wọ ne u mu yọ mwẹ egbe na mwẹ. Sa wẹ sẹ, ye sa wẹ sẹ. Iran ya ne uwa gba sẹ ovbi. Avbe ẹbẹlẹ vbọ. Iran ma zin egbe na do mu igho yọ mwẹ. Je vbe fọte so. Wẹ, ọmọ mwẹ so rrọọ nian, eh? Depends on the Nene marriage wa, wẹ ma ye fi kpọn la wẹ. Egbe wa mu. Ai, wẹ ma ta ma. Eye mẹ. Ọ vbe sọrọ nia. Enokpia wẹ ne iran ka biẹ nẹ, ke do mu igho yọ. Eso rrọọ vberriọ ni. Ọrọ. Ọrọ vberriọ ni. Erriọ ni bun ni bun, erriọ iran wa wẹ, ọ wẹ ne ọ ka biẹ nẹ, ke ọ wẹ rhunmwuda irẹn ma vbene. Touch and go na. Touch and go na. Ah, emwi iran te, nene emwi ya mu. Emwi iran ya zẹ do ni ẹje. Nene ọ sẹ yi wẹ. Iran wẹ, nene emwi ọ ya mu. Ogha bazi. Ọni, ọni. Erriọ. I ma jere, I ma jere. A vbe do gbe canopy yi ba imẹ. Ai. Sa wẹ sẹ vbe gbe ima ye. Ai te gha. Ọta mwẹ, ya ghi ra gbọn. Gia wẹ ne ọ wa, Ọnisẹ, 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 ẹ ma ye ẹre, ẹ te ima vbe ye ẹre na nia. Amina gha wu, ẹ i mina ne khian sẹ. Iwinna ghi na, Osanobua ghi sẹ. Dẹdẹrẹ, ọ ti wa vbe tota vbe dẹrẹ ni. Ọ ti wa vbe tota vbe dẹrẹ. Ima vbe na, Ọnisẹ. Sẹ ni a. Kpaghẹ emwi na hia dẹlẹ, vbe a khian? Gie khian wa khuẹ. Ẹ ko mu egbe vbene obọ isẹ. Ọghe avbe emwi na hia dẹlẹ ni. Wa vbe iyuẹ hia dẹlẹ. I wa expect emwi eso. Wa eso obọ, ọ te so ta mẹ ya mu owiẹ na khuẹ. Mẹ a tie ruẹ, u do rhie igho. Wa make na dẹlẹ ni. Vbene ọ vbe gba, a vbe do. You understand now? A wẹ na wa mu ẹkhẹ dọkpa, ọ ni obọ. Abọ na. Ọ ni obọ. Obọ. Make na kọ a dọ. Ọ ma vbe no time wẹ ke ẹmwẹ a mu ẹ. Ọni a wa rre ban na, ọ rhie ne ọ vbe gu vbe rhie, make na rhie. I ghẹ te wẹ ne I rhie ọnii nuẹn o, sokpan ọkpa na, I khian sẹ emwi nọkpa. Wa ya, iyobọ wa rrọọ ne ọ wẹ I khian. Iyobọ na, o marriage, iyobọ wa, iyobọ na. Egbe mẹ. Vbene iran ye vbe iyobọ vbe sẹ side wẹ ne wẹ ma khama mẹ. Iya. Na vbe wẹ wa ta gba. Wẹ a mu egbe marriage nẹ yo. Emwa rrọọ ni hẹ marriage. Mọ si igho. Ẹ vbe ghẹ ne igho ya la wa bọ, ne uwa na miẹn eku igho rre uwa bọ. Dọmwa ne ọ ye tie ẹre send igho rre. Ọ ma vbe do rhie igho rre, I vbe tama wẹ a. Wẹ ọ ma rhie igho rre. Wẹ ti te so, ẹ o, ye ti no, ye ti pọ ni. I believe in my wife. Wife to be, mẹ. Ma, ta. U ma na ye wife mẹ, ya zọ vbe o ya mu. Wife to be, yeah. My wife, my wife. Oh, come on, we go nowhere. Ọsẹ yọ nẹ. Iwẹ mẹ wẹ, iwẹ mẹ wẹ gbe. Iwẹ dele akẹn dele. Iwẹ gbe. Ya, wẹ gbẹsẹ mẹ. Wẹ gbẹsẹ mẹ. Mẹ. Ẹhẹn, si a vbe rẹ, a i si gbe dẹdẹrọ. Iwẹ wa ya gbe, i wa nọ. Ẹ o, wẹ nẹ gbe, ye sẹ dọ nẹ. Sẹ nọ sẹ. Isha. Wẹ wa ya gbe, i wa ghe. La ẹ ti ta lọ sẹ vbe a he. Sẹ vbe a he. Sa wẹ sẹ da. Iye wa ikhe. Iyare nẹ o, ne I vba vbe uwa, eviọ nian, ne I ma vba vbe uwa na, eviọ nian nẹ, ne iran gu mwẹ eviọ nian. I ye tama iran wẹ ọ te sẹ ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, ẹdẹ ugie ni ya sẹ evba, rhunmwuda I ma vba iran vbe uwa, iran vbe ta wẹ iran ma rhie ne iran. Mẹ i sẹ ọdọ rre mu ẹtin iran, I na do rhie ekadi. Ọ wa, a i gheghe miẹn ọfiotọ vbe avan, ena mẹ ọ ghi ọfiotọ vbe a. Osagiua, ne a la wo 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 wẹ khian wẹ marriage ghẹ rre ba. Mẹ ma ka rre vbe ẹdẹ ne iran wu rre owa. Ọ wẹ ne a wa nọ wẹ. Iran unu nọ mwẹ. Mẹ wẹ vbe fo ne ọ gbọ dẹ. Ẹ must go khian wẹ marriage. Ẹhẹ, unu ẹse. I must go sẹ nẹ nọ. Bia ne bọ ta. Owẹ wan yọ wẹ na. Eni wa nọ ẹ. Ayin, owẹ na mu wan. Ne wẹ kue miẹn ọmọ, wẹ kue miẹn, dẹdẹ ne wẹ miẹn ọmọ si igho sẹ, ugbo ne wẹ ya oka ọmọ si igho sẹ. Na la wo wo, ọ khian wẹ marriage, ọ du gie ọmwẹ. Owẹ. Owẹ. Ọ fi wẹ ibata. Ye mọ si igho. Wẹ wa ghe mwẹ, ni wa ghe. Ye mọ si igho. Ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, mẹ ọ wẹ ra. Ọkpa mẹ vbe na wa ladian vbe aro mwẹ. Ọ wẹ vbe a viẹ ba, na wẹ ivbi oghọghọ nọ. I ye vbe miẹn ọmwa ne ọ ye vbe tota zẹ vbe ra. Ọ wẹ iran wa si agbada. Ọmọ si igho zẹ wẹ rre, gbọgọdọ, ọmọ si igho zẹ wẹ rre. Ọ wẹ, Ọmọsigho zẹ wẹ rre gbọghọdọ, Ọmọsigho zẹ wẹ rre gbọghọdọ. Eban zẹ wẹ rre gbọghọdọ. Na ne erha ya, ne erha Ọmọsigho ya wu. Wẹ do nẹ ẹmwẹ ya. A wẹ na wa gbe ebe gu isan na tie kẹkan nọ. Wẹ a wa khian wu gie ọmwẹ. E family rọ ma mu fa egbe rọ ma mu. Ah, ọmwẹ ọkpa kan nọ do ta nọ ye mwẹ. Ọ wẹ ma khian lẹga nia. Nẹ baba wẹ, wẹ, mẹ mobọ gua ru ni, ọdọ Osanobua ẹre ima yo. Ẹhẹn, ọ wẹ ne ima vbe ru vbe church, ọ wẹ ne ima vbe ru, ma ka khian o. Ọ te vbe sẹ ẹdẹ nẹ, ọ ghe rhunmwu. A vbe khian ladian vbe a? Ọ khẹke na ghe emwi yọ nẹ, a do wa ye church, na church ma yo. Ọ na wẹ ne ima fast, ne ima mu awẹ. Ẹnẹ ma vbe wẹ ne I ya gberra nẹ, wẹ vbe rre evba, rre mọti yan, ọ wẹ mwẹ fue, wẹ vbe rre evba, wẹ vbe wẹ ne ọ khẹke ne uwẹ vbe a, uwẹ a vbe ru. Ẹnẹ khẹ wẹ rhie owa, ọ sẹ vbe egbe mwẹ. Ẹnẹ ma miẹn sẹ. Iye ọghe na vbe mwẹ. I ya khuẹ. Ya, avbe iran ni ma vba owa nẹ, ya vbe gbe sẹ evba. A ghẹ te. Ne I ya rhie vbe ẹguẹ nu, ya mu rre. Nu wo vbe egbe si tota sẹ nu ya te. Ya mu rre o. How far? Epa kilo call me. O call me? Call me. Yeah. Ema ni ma gbe ọ wa. Wa ghẹ rhie phone call wẹ. Ati mwẹ, Rakota. Very nice. Mama do a guan, I na do fiẹ mẹ wa wẹ, our own marriage. Wa casting. O ya casting. I fiẹ mẹ, u ma khama irẹn. Ẹ na wẹ ne gui wẹ, wẹ a khian wẹ egbe emwi na na. Erere wa mu yẹ. Wa ke nọ ya tama. Ya, ẹ mu egbe sma. Iye u ma khama ọsiẹ. So, I fiẹ ma nẹ. Ọ na wẹ, okay, ọ na wẹ, ya seke ne I na miẹn wẹ. Ne I khama wẹ nu send account number. Nu send gi irẹn, ọ nu wa rhie mẹ, ne I send gi irẹn. So, ne irẹn vbe ye emwi kherhe ya support wẹ. Ẹ wo, uwẹ na gbọ dẹ. Ọ dẹ account number wẹ ma. Ẹ, pa kilo wẹ ne mẹ rhie account number. Account number yọ. Ya. Iye yọ ni send ẹ gie. Ọ vbe emwi na ya gbọ dẹ na. Ẹ, ọ mẹ tobọ imẹ ma tie ẹre khian wẹ marriage. Wẹ ghi wa wa gbe ẹre phone, wẹ mẹ rhie account number. Ma wa wẹ na wa mu ẹre. Ẹ o, ọ ghe mi, ka da yi. Gie account number wẹ yọ. You are serious o? Iya. Epa, wẹ ni rhie account number rẹ? Wẹ rhie account number, wẹ you go send ẹ gie. Pa kilo di don. Ẹ o, anyway. Iye yọ. Wẹ a wẹ ne wẹ i tie. Ma ni ma gbe. Ima dẹ ẹmwẹ ni ka. Send ẹ nẹ. Ọ wẹ gele send ẹ. I send ẹ nẹ ya. Ẹ wa. Hey! Ọmọ, ọmọ gbọ̀ngí. Ẹ wa nia, ọjọ nẹ. Deliver. Ọ send igho. Deliver. Oh boy, a marriage na gbonyonyo. Oh! A marriage mẹ na hẹ. Ọ ye na, ọ ye na, ọ ye na, ọ ye na, ọ nyonyo. Mẹ ma so. Anyway, ọ te a gui o. Ọ te a gui, u ma call irẹn. Eni gha ta bọ. Ẹ na do khama ẹn wẹ, ne gui, wẹ ọmwa khian wẹ gbe emwi na, erere wa mu yẹ. So, wẹ gha wẹ nẹ, u tie ẹre. Idobọ ẹdẹ nọ ni, wẹ a kpare kpa ya tie ẹre. Da efun mwẹ ru owa, I plug ẹre, iran gha rhie ukpare kpo. Iran ma ku vberriọ. Kparọ, ya ru ne bọ, wẹ gha rhie owa ne ya tie ẹre. Ya ghi ya kpa mẹ owa. Okay, okay, erriọ gele nọ. Mẹ da vbe ru ima ma ọvọn nẹ. Ọ ma o later. Ọ ma na. My guy, yo, epa ma gbe. Ọmwa ne ma epa na, eh. Ọ wẹ, epa na one thing, one thing, one thing. Epa no dey play with boys. I ma tie ẹre na o. Ọ wẹ iran send igho go. Pakilo, you too much. Eh, my love. Wẹ ma i tell me musician, o ka ma know that we are I pay you talk. Oh, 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 oh. Mama na ri mi egbe no dey ade ọ si. I ya pay me. I ya pay, kind of, His Praise Ambassador, Destiny. His Praise Ambassador. His Praise Ambassador. Abe ni hi? I ni Destiny. Ọ ghi kpe. Very well. Ọ ghi kpe. Amufi ọ de na. Amufi. Destiny. Ah, ah. Wẹ ma sẹ te wo ma wẹ. Wẹ ẹ bọ kpe na. Vbene uwẹ ya tie ẹre, wẹ, Ẹvbo a, iye mwẹ khian, ọ ye na mu agbegi rua. Okhian ye nẹ. Okhian ju ẹ. Ọ je. Wa vbe ya, wa vbe ya ghe boy. No, da I tama wẹ ni ẹ, praise ambassador. Ọ ye ni the band. Eni ne rhie vbe iye iye na e Destiny. Mẹ ko nu do fia mẹ yọ ma. This praise ambassador. Ọ je. Ọ ma. Wẹ rhie advance vbe nia. Ẹ rhie nẹ. Ẹmẹ rọ wẹ mẹ vbe do kha vbe mẹ wẹ ghe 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 o. Ẹni mama na miẹn egbe ne ọ dia de nọ. Nene ọ te ye ni wẹ te ne mẹ wẹ ke a sa. Wẹ di mẹ like nene musician. Iye wa like. But then ma miẹn vbe ẹdẹrẹ okuta ọna wẹ, a ma khian wa wẹ marriage, wa khian marry, wa khian marry, ọ wa wa mu. U ma rẹn nian wẹ mẹ ọ rhie ruẹ ye owa. Ọ ni sẹtin mwẹ. Wa marry, mẹ wẹ, mẹ te wẹ ne mẹ ya surprise wẹ. I na te wa gha wẹ, Osanobua ne ọ la nuẹn nọ mwẹ, nuẹn nọ mwẹ. Vbọ ni rẹ nọ yi? I vbe khian wẹ marriage, iran do gie ọmwẹ. I nọ wẹ the musician na mu. Ọ ma na. Ha! Wẹ vbe gbọ ni te. Emwi ne imẹ ne ọ yi mẹ ghọghọ na wẹ u like ẹre. Káàbọ̀, yes. Ọ ghi sale guitar. Ẹni ga ya. Sale guitar. Salọ. Ọ sa, ọ sa. Iran tie guitar, ọ vulẹ. Abẹ Destiny vbe te gu sani ja yọ bian. Ọ ka bian nẹ. Ine wa khama wẹ iran efa wa rua rua. Eri ọnọ. Ẹkun iran wa fọ. Ya, ẹkun iran sọgọ bian. Wọ́n yà marriage. Wẹ miẹn emwi ne I te mianmian. Emwa ye rre ya wẹ wẹ vbe church. E pastor ọkpa mẹ wa ya tama. Mẹ na ọghe pastor tama rrie church nẹ. Iran te rriọ mwẹ. Iran te rriọ mwẹ. Mẹ miẹn miẹn egbe vberriọ ni. Mẹ na, I ma miẹn miẹn egbe, mẹ na khama pastor. Ẹ mọ te khẹke, pastor do a na sẹ. Pastor na sẹ, ọ do tie uwẹ ladian. Ẹ mẹ na bu pastor, sabọ wẹ service gha rrọọ. Ẹ mẹ na do bu pastor, pastor, wẹ kue a na sẹ marriage ovbi mwẹ. Ha! I forgot. Yeah, pastor, you forgot. Forgot. You forgot. I will abeg, mama, no vex. Mo just go tell them now. Ẹ tu wẹ avbe kpọnmwẹ Osanobua wẹ, ọ ye ku wẹ khọe wẹ ye jere. Te tu wẹ mẹ jere, ẹ tu wẹ a gha ru khama iran. Emwa ni bun iran họn, iran khẹ ne imẹ do tama iran vbe church, na wo, la wo, wa egbe mwẹ, wa mu mwẹ. Mẹ khama pastor nẹ, mẹ te wẹ pastor a na sẹ ẹre nẹ. Ẹ mẹ nẹ gha rinmwian iran vbe church, wa lahọ, wa lahọ wo, wa gbe mwẹ yi guẹ, wa lahọ. Marriage na, marriage na, ẹ o, okhekhe ẹ o, ọ titi gbe. Ah! Osanobua, ẹ gia gbe mwẹ ọmọ, ẹ gia mu mwẹ ọmọ, ne ọ mwẹ emwi dandan mwẹ ọmọ, rhunmwuda ugie ma do na, baba iran vbe iran hiọrre, erha Osanobua ya gie iran, emwamwa ke emwamwa ne iran rhirhi a mwamwa ba mu ugie na, baba ne baba, iran iran mu biẹ ẹko ẹrinmwi. Ọ gha rhiẹnrhiẹn gbe. Osanobua wẹ sẹ vbe, Osanobua wẹ sẹ. Ah! Jesu. Mẹ vbe nọ khian ye o. Ugie oghọghọ. Ugie oghọghọ. Iran ye na. Ugbẹn na wẹ our appointment na ya miẹn tailor vbe. Ya ye. Baba kia fẹ mu go. Oyi, ọ vbe canopy wẹ yi. I wa mianmian, te I wa mianmian, ẹrerhe ne I mu hẹ, ọ gele mu hẹ, emwi ne ọ sunu, akhuẹ, ya wa ya treat ọnii. Sokpan ọkpa nọ la ye obọ ne uwa ru mẹ u ye mwẹ rre, ne imẹ ke na ghe, I wa mianmian. Oh God, you no understand me. Eh? Ne I ye wẹ rre, I khama ruẹ vbe ẹdẹ wẹ avbe emwi na na ne u gbẹnnẹ ye otọ vbe wẹ wo khian, I attend to all these things. Ọ bun gbe, u viẹ sorry. Uwẹ hẹ, u ma unu stress. Ẹ nọ na, I ma unu stress wẹ. Do wẹ, wẹ do, I lost control vbene mẹ wa lost control na. Ọ worse because uwu wẹ ghi. But mẹ na kpẹ na can quickly readjust. Ọ ma do kha vbe yo ni a je wẹ rre vbe akhuẹ ne uwa khian. Rhunmwuda ma rere book ni, a miẹn. Wẹ vbene iran ru iran, wa ma rere, a ma rere, emwa vbe book iran ye otọ nẹ, a check ọmwa vbe. Gbe na check na, ọ gha rria vbe. Owiẹ, owiẹ, fi oma, uzabọ sẹ edian, u ye mwẹ rre. Egbe wẹ kevbe rre ni nẹ, mẹ a vbe khuẹ nẹ. Ne imẹ ke na ghe, egbe ra khuẹ. Okay. Ọ te wa la mwẹ ẹbọ na, ni emwi ne I miẹn miẹn kan. Uyi. Wa mu obọ ya dẹlẹ emwi nian. Then, ma dẹ tomatoes. Groundnut oil. Avbe alubara, avbe seasoning. Imiowo. Imiowo i pay yọ ni. Sokpan nọ mẹ do ghẹ yo, I ghẹ yo ghe, emila ni kpasẹ. Emila ni kpọlọ. Sẹ, ri wẹ e. Kpọlọ. E marriage. A wa vbe rhie evbare party tu ekada, kpọlọ. Iran gie a ẹse. Ọ ma o, de ka unu, emila ni. Emwi ọghe gie. Emwi ọghe mobọ rrọọ. Ọghe MC. Pay MC. Pay musician. Pay ye aga canopy vbe ya ni. Okay. Emwi ne I wa khian wẹ, ne ima wa digho yi mwẹ vbe ẹdẹrriọ, a i de emwi, de emwi dere ne a zabọ idẹ, you understand na? Igho a gha gu imẹ vbe ẹkpo, wẹ vbe de su yi, etu a rhie ne iyuẹ. Do wẹ i zabọ ivbaro, imẹ a ghi vbaro, a miẹn eke na zabọ miẹn, wa gu ima ya. Okay, emwi ya gba nẹ na ni. Mẹ a te zẹ vbe ọ na da yọn ba yọn. Ọni very important. Ayọn ni ma bu sẹ. Ẹo. 35 crates. Ije, but ọnọ na 35. Vbọ sẹ? Ha! Ẹ sẹ ke rhọkpa o. 35 ẹdẹ khian tọ, dẹba ẹre. Odi ne uwẹ aro na dẹba ẹre. Ọ te ye mwẹ na de vbene 20 eva. Ọ do gha 55. Ya wa make a round figure, no wa 50. And iran na rọgọ, no make a 50 abi 60. A ye de kan na. A ghi miẹn ne I ye bottle ya sa. A ka dẹlẹ kan nẹ na. Ọga, a miẹn ne ọ ye bottle ya sa. Wa mu bottle, u miẹn ọgọ, u khian ya de ne ọ yan ẹre. Ne na ya de, na ya return, na ka de, na ya return. Since a dẹlẹ 35 crate ọghe ọgọ nẹ, na khin ya vuọn, a dọ ni ekan. Ọ do gha 60. Ọ do gha 60 instead of Ọmọ vberriọ ni. 65. It's okay like that. Ọmọ vberriọ ni. Ọmọ vberriọ ni. Ole cake. Wẹ rhie igho nuẹn vbe ẹdẹrriọ, rhie nene. Wa wẹ. Wa wẹ settle me. Wa wẹ cake, decoration vbe ya. Ma settle ni ya nẹ, ni ẹ dẹ problem. I make arrangements. No, he said that. Emẹ wa mu egbe ladian, you know. I don't know. Etọlọ mọ wẹ. Ẹ o, ma mu re, but ọ khama ima wẹ insẹ nẹ. Ma na kha ima ju ni ma ya. Ọ khama ima mu re, ṣe na mi etian plan. It's okay. Ẹghẹ ye rọ ni. Wẹ a wẹ vbe si vba. Na do miẹn ghe mistake do aro. Imi, imi ye sef, ni imi a je ba ya test. Vberriọ, do mu alabia lọ vbe mwẹ dọ. Na mẹ vbe uyi ma vbe ma ju. Ima ya check, no say anymore. Ke makeup artist ke ya vbe pay ne ya ni. Ama ma bọ ni. Any character si ri o ya je wẹ. Ai ri go mẹ kpo. Eh? Ai ni manage. Manage ni ke mo. Iye ọba. Ẹ ma na ji kun ya gbona ye jollof. Ya gbona ye zẹ. Ai ni manage. Igho na ya lẹ ya ma. Ni mi ke ni. This one na be wẹ na la in talk. Ọdọ dọ titi. Iye kọ tie mi. Kọ je. Ikan wa mẹ. Kojọ. Edian vbe o. Akpọnmwẹ Osanobua ghẹ. Ne I tie wẹ ba wẹ, vbene I vbe nọ wa i mwamwa emwi ya ẹre na. Iye, ma ẹko wẹ evba. Ẹko mwamwa kherhe kherhe vbene ẹtin sẹ. A mu oka obọ. Ẹo, ẹo. Vbene ẹtin sẹ. A miẹn ọbiọmwẹ ne a ru ne a ma ru se. Ne ọ wa ka bọ igbo koko vbọ ọre, ẹdẹ ne a mobọ wa mu igho yọ ni. A ghi mẹ te settle ẹgbẹ nẹ, emwi ya ọ de yọ ni. Irẹn ke ọ mwamwa nẹ kherhe kherhe. Osanobua vbe rhie, Osanobua rhie ẹtin ba wẹ ẹtin, na ma ya do gie na. Oka vbọ, mẹ a khama egbe ra ne iran rre rre. Emwa ni, emwa hia fẹfẹfẹ ne ima vbe invite ne a do a ya sẹ ye owa. Iran rherhe rre, a rherhe wẹ yan otọ rre. Uwẹ sẹ. Wẹ vbe tama ẹgbe uwẹ ne iran vbe rherhe rre. Ha? Uwẹ sẹ. Ọghe emwi ne a dẹlẹ ni, I khian wa he wẹ yọ. Mẹ a vbe kherhe ne imẹ a tin vbe ru, ya vbe rhie obọ, ya vbe yọ obọ. Uwẹ sẹ. A yọ obọ, I khian sẹ wẹ a yọ. Uwẹ sẹ. Ogie ọmwẹ ọ gha rhuọn ọkpa. Uwẹ sẹ. Vbene uwẹ vbe mwamwa, erha imẹ vbe mwamwa vbe dia. Uwẹ sẹ. Wa ghẹghẹ obọ yan vbe eso tama mwẹ, ẹ ghi ru mu. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ ye. Uwẹ sẹ kpẹ. Mafidon. Uyi nọmba. La, ọse mwẹ. Wẹ ye obọ kpa nọ mẹ. Wẹ okhian ọghe marriage na ma ẹre, ọ ru wẹ. Ọ ru wẹ. Owiẹ vbe akhuẹ. I gha ru ne uwa dee. Ma rẹn dee, u mwẹ emwi ne u khian ru obọ. Wẹ khama mwẹ since marriage wẹ nọ. I gha ru ne uwa dee. Ima mẹ ke na rhie ikara vbe yan. I only ya pay ye mi. Emila. Wa de ka. Ya de emila. Mẹ ọsa kpa wa. Okay, wọn wa. Ya wa. Ma, ọbọzọ nẹ nian. Ọbọzọ nẹ. Ne u mẹ ke na lele mwẹ, ne I vbe ya, ne I vbe ẹghọ, ne I vbe la ẹghọ. A igho ni vbene wa ghẹ wo owa na. Emwi ọkpa wa vbe do ya. Wa vbe si, wa vbe si. Ho, ho ọkpa ẹvbo, mẹ ma dẹ gualọ vbe. Na mẹ ke na, de a na i dẹ nẹ de igho yi kẹ. A ti zi emwi na yi igho ni vbe ya. Iyo, ọ ma kẹkẹ igho a kẹ na vbe rhie wa. Ẹ wa ta ni wa, ni wa wọ ki vbe rhie. Ya wa wẹ zẹ. Uwẹ sẹ, ke na miẹn ose yi, ẹ i miẹn ose. Uwẹ sẹ, emwi ọkpa tie ẹtin ya khian vbe okhian na. Uwẹ sẹ. Na de, a na mwẹ obọ wẹ. Biọ, erha mwẹ wa mu obọ tẹ mwẹ ne ima mwẹ. Wẹ na de, a na mwẹ obọ wẹ. I wẹ baba mẹ te uke. Iye, Igbẹsa wẹ o, wẹ, anyway, wa ọsẹ ghẹ nene. I understand. Ẹ a je na. Wọ ghi obi mẹ, wọ wi mẹ na. Eya. Vbene imẹ vbe rrọọ ne uwẹ. Itan ni ma de fua. Okay. Ma de ghẹ nian. Wẹ sẹ la, a miẹn miẹn wẹ na khuẹ. Na mẹ ke na zẹ khuẹ. Wa le la le la. Mosiko. Yes. Kẹrẹrẹ ya dee. Ọ ma he khama ọmwa ne ọ khian wẹ chief bridesmaid lele wẹ. And wẹ wẹ Imafidon ọ wẹ best man lele wẹ. Ọ khian wẹ chief bridesmaid lele wẹ. Eo, ọni mẹ emwi ya ye ẹre na. I wa mianmian. My very good friend, ọ khian wẹ mẹ. I ma vbe tama rẹn. Iyobua. I ma he tama rẹn. I ma he tama rẹn. E marriage khian khuan khuan. Ọmwa ne ọ wẹ chief bridesmaid lele wẹ, u ma he tama rẹn. De emwi ne u ho? God. Vbene lele uwẹ ni, yọ ghi mẹ mu ye. Osanobua wẹ vbe urere yi mwẹ rre. Eke ne ọ ye ma rre egbe, emwi ne ọ wa sunu ya tie vbe uwa ya. Ya tie, ne I miẹn na khama wẹ ghe vbene ọ ye, ghe vbene ọ ye. Very important, rhunmwuda ẹghẹ ghi rrọọ. Ne ovbi ẹre mẹ ke na vbe rẹn, ne ọ vbe ya mu egbe. Uwa do mu egbe egbe. De ọ mwẹ emwi ne ọ khian ru vbe ẹghẹ nii na, u ma rẹn. Ọ wa mianmian. Ẹvbo uwa ho tie. De ẹvbo ne I mobọ ye na? Uwẹ na uwẹ khian tie na. Ẹvbo ne ọ kọ ima emwa na, ọ ye. Ne ọ sikẹ ima emwa na? Ọ ye. Ọ ma rere ya tie, tama ẹn. Ya tie fo, ọghe ma yo, I wa rrie ibu ya. Ẹre nian. I wa khian ya gha mẹ. Mo wa mianmian wẹ si. Ọmọ kena, ọni vbe le vba la ẹn. Wẹ miẹn okhian ne ọ rre otọ vbe ima. Ghe. Wẹ miẹn okhian. Samẹde, te u khian pick call mwẹ? Te u khian vbe mu? A miẹn wẹ vbe ukpo rrọọ, a miẹn wẹ vbe ukpo yun. Odọ ya ye, wa ti mu mẹ fua vbenian. Iran wẹ, ivbi Ẹdo wẹ, iran wẹ ọsẹ nẹ dẹ te gbe ọmwa, a tọ igbe ọmwa nẹ. Obọ wẹ a na nọ ẹn nian, ẹ wu mẹ a nọ. Ẹhẹn, ghẹ, emwi ne ọ wa mobọ ya mwẹ tie ruẹ wẹ, ẹgbẹe ọse mwẹ, I ma call ruẹ ke ẹdẹ ra dee, ẹgbẹe, da wo wo. Ugie ọmwẹmwẹ osotọ nẹ. La gu mwẹ guan fo ne ọ te a ghọghọ. Gu mwẹ te vbe internet mwẹ. Ghẹ ne I tama wẹ na wo wo. Emwi ne ọ ya vbe tie wẹ na wẹ, wẹ ẹ i wa ho ne ọ wẹ chief bridesmaid lele vbọ. Yes now. Uvbo ne ọ gbọdẹ. Ẹhẹn na. But e de te a gele ru marriage. Ẹ o, uwẹ ne erhunmwu ne imẹ do gie ọmwẹ. Mẹ gha wẹ ibẹdẹ wẹ isọ egbe. Ne u vbe rhie ọdọ rre. Samẹde. U ma ye fi werriẹ. Ọ ma, ọ ma. Ọ sẹ a ye. Okay. All right. Ọ ma na wa ẹko. Okay. All right. Ẹhẹn. Bye bye. Uwẹ. Gu mwẹ gu iwa mianmian. Ọ wẹ ya mwẹ mianmian. Rhunmwuda erhunmwu na ghọghọ. Ọ wẹ ya mwẹ mianmian date na. September 4th. Yes. Hello. Ọ ma, Olunu. Ya zẹkpẹ. A ghe ne uwẹ a rhie rre, ogi khọrriọ. La bẹ, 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 bẹ. Ase, ọ wẹ ne a ya rhie chimpanzee rre. Vbene imẹ wa mose sẹ ne a ya rhie chimpanzee rre. Iye vbe a miẹn mwẹ vbe obọ. Osamẹde, I miss you, o, vbene I egbe sẹ. Ye, kecha, emwa ne iran do le evbare. Do mwẹ ne ọ bian ne u rhie mẹ, ne I miẹn na arrange with iran, ne iran miẹn na do le evbare vbe ẹdẹ. Vbe a ye kecha? Ya baba ye kecha, ẹ? Inu gba mẹ tama uwẹ, ọmwa khian ru emwi vbe ẹvbo na, mẹ ya gu iran le evbare. Ọ ghi sẹ ọghe imẹ nian, mẹ ghi izua, I tama iran wẹ ne iran do rhie iyobọ mẹ. Wẹ emwi emwa ne ọ tama mwẹ wẹ, ọ sẹ ẹdẹ ne ẹdẹrriọ ọ tama mwẹ, ọ sẹ ẹdẹ ne ẹdẹrriọ ọ tama mwẹ. Ọ ghi church a ghi kha. Ha? Mẹ ma vbe ru ẹghẹ odọ ye. Eso tama mẹ sẹ vberriọ wẹ, a tie akhuẹ, a khian do gu iran mwẹ, iran do vbiẹ emwa na, ne iran miẹn eke na rriọ. Emwi ne iran ru vbe ota o, ne ọ lẹ khian, ne ọ lẹ tomatoes, iran ka ya lẹ nẹ vbe edin, iran do gu mwẹ buẹlẹ ye otọ, ne ọ gha mwẹ miẹn owo, emwi hia fẹfẹfẹ, iran hia rre otọ nẹ. A ke track. Emwa khian ya wọ khian mẹ lele iran ya ru. Ọ vbe sẹ ọghe mwẹ, iran bu mwẹ adian vbe do gu mwẹ wẹ. Ọ sẹ egbe, ọ sẹ egbe nọ rinmwẹ. Iran hin vbe kpa, wẹ emwi kherhe vbe, a vbe rhie. Ẹhẹn, ya vbe wẹ na, ugbẹnso mẹ a vbe yo, mẹ vbe zẹ, na vbe rhie zẹ ye owa. Je Izakha na igho. Igho. Itẹ vbe igho, Ẹ o, ẹ o. Ẹ o, wa sa o. Iran rhie igho ne uwa. A ru ne egbe nọ. Imẹ ma a mu ẹfe. Ẹ yobọ ya kherhe rhie mẹ. Ya zizẹ kherhe ni a vbe rhie mẹ, a wẹ mẹ vbe ọkpa eva nọ, a vbe rhie iran re. Wa wẹ ẹse o, wa wẹ ẹse o, evba ru ne egbe ẹ fo o. Ẹrria wẹ. Ọni sẹ gẹ I gha kpọnmwẹ mwẹ, mẹ ma ru ne uwẹ dọmwẹ mẹ khian ru na. Wẹ sẹ. So wa wẹ gha ru nene marriage fo nẹ, dọ, Osanobua na ru a ghẹ ke ye rọ, iye la wẹ sẹ vbe ẹdẹrẹ uziẹn yọ obọ. Ẹhẹn, iye wẹ sẹ ẹdẹrẹ uziẹn yọ obọ. Ẹ wẹ wa mẹ vbe mẹ di wa wẹ fo nẹ a do a rhie igho ni ẹ o. Ẹhẹn, iye mẹ ta wẹ sẹ ye. Wẹ sẹ. Yo. What's it go? Ide, ya sẹ, odẹ yi sunu bun. Odẹ yi sunu bun. Okay, odẹ yi sunu bun. Ya khama, owẹ wẹ ẹyẹn ma ma ni ẹgẹ na. Ẹgẹ na ya lizẹ ke na ya mwẹ eni owo. I ma rere yo vbe nana nian. Na ya mu nọ ma vbe. I ka khama ẹre ye otọ nẹ o. Ọmọ, I ka khama ẹre ye otọ nẹ. Da iwẹ na do viọ, I mu vbe rere do ya viọ. Ẹhẹn o, ma ẹsẹ. Ma ẹsẹ nian. Igho ya khama ẹre ye otọ de na, eni igho ne ọ ya mu nọ ma die, igho gue mwẹ, igho ya koko. I ya sa ye otọ. Ẹ ma khian. Ẹ o, wẹ yo gi mẹ kpa khian. I wa tama ẹre wẹ, vbe inu ne ima mu, inu ọ gele sẹ. Ẹ, wẹ ne ọ viọ eha ne ima nẹ, kẹkẹ vbe ne gaga. Gaga, ẹhẹn. Na vbe ya fry mi owo ni. Ehia. Ke ukpokpo na ya rẹ zẹ, ekuyẹ na ya balẹ, obaleka. Ima ya balẹ mi owo. Eni mẹ gualọ bọbọ na. Ẹkpizẹ ma vbe. Ọ sẹ ha o. Ọ sẹ ha ẹvbo bun. Ọ gha sẹ ha ọnii, ẹkpọkpa, ẹgiẹ eva, ẹkpọkpa, ẹgiẹ eva. Dọ mi ha mu mẹ ọre nẹ, ọ sẹ vbe. Ma, eha is okay. Ire ne iran vbe gbe vbe, iran vbe balọ iran. A vbe gbe vbe kpẹ, a vbe gbe vbe. Ma vberriọ ni ọmọ. Ide ni gẹgẹ bọ. Rere o. Nọ o, ne imẹ kẹ na ra use obọ owa. I de o. Vbe a i khian vbe agbọn mwẹ, Osanobua na jije ne ọmọ ya. U gha miẹn ne u ya rhie evbare rre o. I ya khuẹ vbe emwa. Ee, I ya ti ya miẹn wẹ o. Ah, loneliness. Okay, ma wa vbe te la agbọn vbe dia. Ma wa vbe, mẹ mọ imẹ nẹ nian. Te lọ mwẹ mu ọghọ mwẹ nẹ. Ẹvbo na ye, ọ wa ya kakabọ ya. Okay, wa wa rre, wa mu owẹ nẹ, ne ọ miẹn na sẹ. Okay. Wa de emwi gu mwẹ, ẹ fiabọ a dee. Ẹhẹn, ọ gha i gue ke de wẹ, a miẹn emwi dẹ vbe igue. A miẹn emwi dẹ vbe igue, ẹghẹ na wa ya miẹn ọtiẹn viọ gu mwẹ. Ya gualọ, ọ wẹ irẹn gbagbe ne ọ rre ọtiẹn, I wa wẹ ẹre. Ọ ma, irẹn nẹ, irẹn nẹ. Ọ ma. Okay, aiko. Ọ ma. Okay. Ẹzẹ kpẹọ. Tailor tie mwẹ nodẹ. Ọ wẹ suit ma ready. Ah, baba na. Ẹ ma vbe, ọ ma vbe sẹ. Ọ ma vbe sẹ, vbene ọ ye na nian, ma mẹ ti jo. A ya ghẹ de amendment rọ, ọ mẹ ke na miẹn ghẹ ya zabọ amend ẹre. Ẹ na do miẹn a tie akhuẹ marriage ke do fi ọre. A i jọ ọdo mu ọmwa gba vbe ivie kuẹ, vbene ọ mu ọse ima kpa gba vbe ẹdẹ. You understand na na, yeah. So, na make na jo. E akhuẹ ne ọ zẹ kpẹrẹ nọ, a fi ovẹn na de oyinbọ. Ẹ ota. Dọghe ne ẹmwẹ oke si. A sẹ evba ni na wa ghẹ. Dọmwẹ I de yọ, a wa viọ. Da I pay ẹre, a ghi igho nẹ gba vbe ẹdẹ. A ghi dukpọn ni na sẹ evba na wa, a na rhie igho nẹ gba. Ẹ mẹ ke na, ọnii vbe la ẹre. Ẹ mianmian o. Emwi ne a ma he dẹ, a ma he dẹ Anglo. Anglo, eta. Ẹ ma sẹ dẹ eta vbe ẹdẹ. Eta vbe Anglo. Na mẹ ke na mianmian. Then, ibata. Ma he dẹ ibata. Emwi a vbe dẹ ibata nọ wẹ. But ọkpa ma dẹ nọ. Mẹ a dọ imẹ, mẹ wẹ dọ. Wa dọ wẹ dọ wẹ. Ah, wẹ wa dọ ima eva. Ẹ wa la. Avbe miẹn unu wẹ. Ẹ wa la rọ. Ẹ wa la rọ. Ya dẹ. Ija. Ya dẹ. Ẹ wọrọ, mi a dọ, mi a dọ ni. Ẹ wẹ ghẹ, o wa dọ ni wẹ, ẹ dọ vbe ima vbe koko. Ọ ghe marriage na ya dọ. Ẹ wẹ ma miẹn emwi unu vbe iye mi, iye obọ khuẹ egbe. Ukpa wẹ marriage, a wẹ marriage ya va. Ya dẹ. Iwe a do shock wẹ. Wa si wẹ o. Wọ si igho wa ghe bread o. Ghe bread o, ovbi o, wa ghe ovbi o. Skin wẹ. Osanobua. Ẹ, ọse mwẹ wa ghọghọ nuẹn. Mo kpalẹ mwẹ. Ọmọ vbe iye ma kpọ mwẹ, jọ wa tala, tala, tala. Ọmọ si, Samẹdẹ ma vbe rre nọ vbe do tuọ mwẹ. Miss mwẹ. I na wẹ I dede tama wẹ wẹ nẹ dee. Wẹ na tama wẹ wa khuẹ dee. Ah, wẹ mi wẹ ṣẹ niyẹn. Wẹ se. Uwẹ wa daji ne ye ẹre owa. Ẹre owa. Ọladian ba. Ẹ, ẹmwata. I ma tama wẹ dee na, wa tua levba ẹkhẹ. Ah, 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 levba ẹkhẹ. Wẹ se. I gele mianmian. Okay. Oya, ọrhuwẹkpo. Oya, hey, super. Eh? Ugie ọmwẹ sẹ otọ nẹ, ukpọnmwẹ mẹ ye se. Eh? Ye mu ukpọn gie te lọba nana, iran rhulhu lẹ, iran ya sẹ ukpọn, iran do mu mwẹ ukpọn rria. Ma dede ẹtẹn mwẹ. Ẹgui yan, eh? I ka vbe yan vbe ẹdẹ unu ẹgui, irẹn ghi mu rria. Ah, u ma rhirhi tama mwẹ, wẹ ne ọ si mẹ, wa dugie ọmwẹ, u ma ka tama mẹ ye otọ. Eh? Mẹ te ye rre, ọ si mẹ ye mẹ rre. I, ọ sẹ wo ye wẹ rre? Ọmọ sẹ gho. Ah, iye o, erriọ sẹ vbe je a? Erriọ. Ọmọ sẹ gho, ẹghẹ ne u mẹ dede dekun okpia ma na plan life ma. U na wẹ wa dekun okpia nẹ, wa khian wa dugie ọmwẹ, mẹ khian wa chief bridesmaid wẹ, wa rere tama mwẹ. Ẹ u wẹ khin na. Okay, those who were ma na tama uwẹ ne uwẹ tama mẹ, wẹ tama mẹ. Hey! Emwi bu mwẹ rere. Ẹ te wa tama mwẹ. Irẹn ye mwẹ rre. Irẹn ye wẹ rre. Ọni mi di mẹ ye uwẹ rre, wẹ a tama mẹ. Hey! Osanobua vbe wo vbe mẹ, ọni vbe mẹ ayo. Hey! Ẹgbọ ni Samẹdẹ, ọ sẹ vberriọ. Ọ sẹ vberriọ. Etẹlọ nọ na mu ukpọn rrie yo. Ẹ o no. Eh? Ẹ mu ukpọn rrie. Irẹn vbe sẹ ọghe mẹ nian. Ẹ ti mu ukpọn rrie, ọ wa ya. Mẹ ọrriọ ọrriọ na do a sẹ. At least, ẹdẹrriọ nọ suppose mẹ de okay ya ladian yan wẹ. Ọ si ẹre na hin. Ẹ ta ẹvbo unu iran ke a dẹghe. Ẹ ni do sẹ ukpọn ne ọ ma ma na ya do a rrie ọ ya ghe vbe wẹ, wẹ na tota. Ọ wa ya, I tama wẹ ni. Iya mwẹ yi na. Eke nọ ye, ẹre vbe di. Ẹ wẹ, ẹre vbe na, ẹvbo nọ yi. Ọ wa sẹtin sẹ ke ban ya sa khuẹ. Uwẹ wẹ na mua. Khian khian nian, ah, gie ya muẹn. Ewe wọ mẹ tẹ mẹ, gie ya muẹn nene ukpọn vbe owa. La u mu mẹ. Gie te ba nọ mẹ la ọ. Ah, like it. Samẹdẹ. Samẹdẹ. Ẹ, Mọsigho, ọ wa ye na mẹ wẹ te lọ wa ẹre nọ wa. At least, vbene wa ya describe, even ke wa describe this time, wa tobọ mẹ, wa tobọ mẹ tama mwẹ nẹ. Mẹ ma ha mu wẹ, you are the best tailor, as in, you ma sẹ ẹvbo na ya fẹfẹ. Yes, now. Wow. 'Cause style mẹ wẹ ne wa sẹ mẹ. Hey, obọ sẹ vbe ọkpa na wa miẹn. Ẹ wa muẹn. Emwa na, ẹhẹn, ọ ye gẹgẹgẹ, wẹ gha khian do ye wẹ. Egbe sari wa gualọ, ivbi keke na vbe miẹn okpia vbe ẹdẹrriọ. Osamẹdẹ. Ọ wẹ ya ẹ ye wẹ. Yes, o, miẹn gha khian. Erriọ gha khian, ye ye wẹ. Only notice me before I see you. Osanobua. Eh, marriage na. Marriage na. Ọ i rhie rhie. Hey! Emwi ne imẹ ọ vbe marriage na. Iwe te wa vbe a ta, iran vbe a tama wẹ wẹ, wa na miẹn ọse na, wẹ wẹ iran ni bu iran mu obọ, iran ma mu obọ. Ẹhẹn. Iran nọ wẹ, wẹ na miẹn ọse na, kọ vbene imẹ ya mu marriage na. Ọse mwẹ hia wẹ marriage. Wa so da. Ọni ọdẹ nọ da, ọye nọ ye. Mẹ I gha khian ẹdẹrriọ ni, mẹ mọ so mọ. Wẹ a wo wẹ la wa mẹ dẹ dove. Ẹ o, ọni nọ wẹ, wa ni ya je marriage ni. Okay, mẹ na te ya sẹ egbe sa vberriọ ni, wa sọ na wẹ ya te sẹ egbe sa vberriọ ni. Ọ ma wẹ. Wa miẹn, wa miẹn. Wa miẹn. Ọ vbe miẹn, inu ma vbe nọ. Ẹhẹn, Mose o. Ẹhẹn, ọmọ ose mwẹ ọkpa ọre Isaido wa na. Although, mẹ vbene ima wẹ ya rush aro, ẹhẹn. Mẹ wa rrọọ vberriọ ni, you understand? Ẹhẹn. So, I na tama ẹn na wẹ ya rrie, I khian do miẹn wẹ na tama ẹn wẹ ya rre do miẹn ọse mwẹ, ọse mwẹ khian wẹ marriage. Ọ na wẹ ọ ma ọ wẹ a rre, I vbe do miẹn iran o. So, ya ya miẹn ban. Hey, Samẹdẹ. Samẹdẹ, u wa rre do tuẹ mwẹ, wa vbe kpa, wa ya miẹn ọmwa. Wẹ ma ka khama imẹ ghe uwẹ ọmwa lẹ ẹvbo na. Wẹ ma khama imẹ ghe uwẹ a rre, u khian do miẹn ọmwa. Irẹn, ah, I wẹ vbene emwi ya je nọ sha, but I tama ẹn, wẹ I tama ẹn na wẹ ya rre do miẹn ọse mwẹ, ọ na wẹ ne I vbe do miẹn iran o. Ẹhẹn, since e village ọkpa ẹre nọ, ne I wa vbe ya dẹghe ẹre, but ya jọ ota na khuẹ khian diọ. Ẹ o, a khuẹ ma vbe iye mẹ rhie ẹki, wẹ hẹn ya lele ima ẹn. Ọ ma vbe miẹn nian, ah, ne ima vbe lele uwa jẹ ẹki, ọni ma miẹn, ma ye vbe mwẹ emwi ne ọ bu ma kugbe na. Ma o, uwẹ do. Ya, wẹ vbe mu ua. I ma mu nian, iya. Ya miẹn ọse wẹ ne do ye na miẹn wẹ mo do da wẹ, mo do si wẹ ọbẹ gogo yi. Ya rere rrie owa, ya rere rrie owa vbe akhuẹ. Ya lele wẹ wẹ emwi ya fo ne ọ ta na ya khian. Ovbi ẹfe ya dẹ. Evba ni wẹ a rrie. Gbẹnẹ dẹgbe wa. Ima vbe gist, ọ vbe kpẹrẹ na miẹn egbe sẹ. Okpia oghogha ilele nẹ. Na khian vbe nu ẹ. Ọ ma ni ọnẹ. Iye o. Ọ gia wẹ emwi ni careful na, ọ wẹ, a true ne do. Mafilo. Ẹko ya ni rhiẹn nẹ. Iya, ọ gbẹn ẹko kere vbe uwọ yi. Ai, ne imẹ ya mu marriage ye otọ ikhian ru nọ. Ọyẹnmwẹ na i do, i sẹ, ọyẹnmwẹ na do sẹ. Oria ne ọ rre ọkpọkọ. Wẹ ghe, erriọ marriage ye a, wa rere vbe ọghuẹ. Ọ je vbe a wa vbe ọghomwẹ fo, uki ne ọ lele ọghuẹ. Ọhẹ ne ọ lele marriage ọ bun gbe. Ọhẹ ne I miẹn ye vbe marriage na, ọ bun gbe. Ọ gu ẹre wẹ, wẹ ọmwa ne ọ ti mẹ nodẹ. I tama wẹ. Ẹ, tama mwẹ nia, ọ ma vbe rrọọ nọ tama. Ẹ rhie emwi mẹ na ne I tama wẹ. Ẹ ya tama wẹ. Tama mwẹ. Wẹ ọmwa ne ọ ti mẹ nodẹ. Prince Austin Asia. AKA Soft Money One of Manchester. E godfather ghe, Jerry Jerome. Iya. Mẹ i ghe ne ọ wa tie nẹ. Wẹ, Eddie Best. Wẹ na ya guan na. Ẹ ko guan, ẹ ko guan mẹkẹmẹkẹ. Wa, ẹ wa, wa guan rre. Bro, I tuale o, I tuale. Wẹ, e Jerry Jerome khama irẹn wẹ, I khian wẹ, e marriage, ẹre na tie mwẹ. Ne I rhie account number ne irẹn right now, vbene I wa gu mwẹ guan. Ọ vbe tue yọ. Ẹ wẹ tọ tue yọ, ọ hi ẹjọ, ọ hi ẹ. 1 million. Ọhọ. Ẹ ọ send gu mwẹ. It's right in my account. 1 M. 1 million. Marriage ma fun. 1 million. Marriage. Preparation marriage. Ah, mama, mi ya yo to me. Yes, oh boy. 1 M. 1 million. You don't mean it. Send it. Austin, Asia, ọga. Baba wẹ sẹ. Imẹ rre emwa na ne uwẹ a de evba, ẹ ma khọn mwẹ. A ye rri evba, mi wa la account. Evba ẹ ma khọn mwẹ. Te imẹ a ye mẹ ti rri evba ẹvbo ọghẹ na. Osanobua ọkpa rẹn. Ẹko vbe wa si tua vbene ọ rhie egbe. A rre plan ọmọ. Prince Austin Asia. Oh, Soft Money One of Manchester. Account mẹ, account mẹ, vbene ọ vibrate, ọ shake. Oh, vbene ọ. Hey! 1 million wa hin o, account mẹ. Ẹkpẹn. E marriage. Eni gbegbe. Ẹ o, wẹ sure ghe, vbene I rhie ọna na, ne igho vbe make na rre, wẹ sure ghe vbe rhie ọvbehe ba ẹre. Igho. Ẹ vbe kene vbe khama ya vbe wẹ marriage. Ya vbe kene. Ẹ vbe lu mi yobọ. Ẹhẹn, Samẹdẹ. Uwẹ ne u do lele mwẹ aro eki na, ne I ya dia vbe ibata. Wa ekpo ne I ya mu, ne I ya mu, ne I dẹlẹ rọ. I vbe ne u mọ gie ba. Ẹhẹn, vbene uwa vbe ya dẹ na, mẹ a vbe dẹ nia. Ẹhẹn, mẹ ọ ma dẹ nuẹn. Isa. La, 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 ni sẹ o, ẹ rhie, ẹ rhie. Ẹhẹn, but awọ ọkpa ma dẹ nia. Ẹhẹn. Uwa vbe dẹ, mẹ khian vbe dẹ. Hey! Yes na. Imẹ yere ghi mẹ. Ẹ ti breastmaid wẹ hin. Ẹhẹn, emwi ne u dẹ khian dẹ, u vbe a mu egbe. Ọmọ, iyone, iyone. I dẹ o, mudia khẹ mwẹ. Samẹdẹ, igho wẹ rre. I miẹn igho ne a dẹ ne ọmwa. Hẹ. I kha ne wẹ te ọ do mu sẹ ka ẹmwẹ wọ nọ na. Samẹdẹ, how do I look? Then how do you look? Wa ru lẹ bi e. Hey, u ma ma mwẹ ya, vbọ kpia na gu ye love. Ẹ ti love ẹ na, at least, ọmọ ne mẹ vbe miẹn for how many months or so. Ọ vbe sẹ, ẹhẹn, I think ọ vbe sẹ no years nọ khin. At least, he may look good, abi? Samẹdẹ, wẹ kene wẹ rhie na? No, no, but ọ tama vbene a ya la back ya de. Wẹ ne I la back ya direct. But ukpọn na mẹ reason ọmọ sẹ. Ọmọ o. Ọmọ, ba mu te wẹ wa jọ na. Ọmọ sẹ a. Wa ko. A miẹn egbe later. Samẹdẹ ya wi. Na ya wi o, ya la back. Iyo, Samẹdẹ. Samẹdẹ a sẹ vba rhie nẹ, wẹ cha obọ kpia ni rhie obọ kan Samẹdẹ. Ọmọ o, okhua je na, wa ya ja mu. Ọmọ kpia lẹ. Yọkọ. Ẹ wọ ọkpa ghe egbe wa rẹn mẹ, ọghe wa winna na. Egbe wa kẹkan ya ka zighi a mu yi nẹ. Ya, ẹ ti ba vbe da kẹkẹ di na. Ẹ ya fẹfẹ na, nọ kẹkẹ ni ma dẹlẹ, a dẹlẹ ya eso wa nẹ. Ah, ẹ ya khuẹ emwa na vbe nọ, de ọ khian vbe ya miẹn ba, I ka vbe hẹ wẹ nẹ, I ma wẹ ne ọ ya miẹn, ẹ wẹ, mọ vbe khuẹ yọ. I ma wẹ ne ọ ya miẹn. De ọ kẹkẹ ni miẹn ne I gha ma wẹ ghe emwi na, ẹ vbe diọn nẹ. Wẹ ka hẹ wẹ nẹ, u la owa, u gba mẹ sa. Je wa khian, wa miẹn ne a die owa, I do khuẹ wa do gba mẹ sa. Irẹn rre owa vbe ẹghẹ na. Vbọ ne irẹn rre owa, ọ gha rre owa, vbọ i rrie. Ọ gha rre owa, ẹ vbe egbe wẹ mẹ na. Ẹ vbe egbe wẹ mẹ na. Imẹ a lovbiẹ. De o. Ọ ma wẹ do. A ma vbe, ma vbe khian, ma vbe khian ẹ o. Owa, owa. Ah, ikhuẹ ki, wa ve, ve, ve. Madam no dey sell o. Ah, ina mwẹ gu mwẹ. Kẹdẹ yin ame, o se gbe mẹ rriọ ni. Eh? Uji, Uji, ru wẹ jia. Ije ne o. Iwa, iwa. Ọsẹ iya ẹbọ. Uji, Eduje. Ije, imẹ ghe Uji. Uji, u wa le ya fẹfẹ. U ma miẹn okhuo vbe lele. U na wa sẹ mẹ. My best friend. Ọ na ya wẹ chief bridesmaid lele mẹ. I ma rẹn. Ije. I ma rẹn. La wo wo, I ma rẹn ghe chief bridesmaid wẹ nọ. La wo wo, la wo. La wo. Uji gbe. Calm down. Ghe, ne I wa hama wẹ. Uji, obọ wẹ ne ọ ma ma ni. Ẹdẹdẹ ya kan mwẹ. U gha ya kan mwẹ. U bi ni a salọ yua o. Uji, a gu mwẹ dọghọ emwi ne I ma ru dẹ o. Ọmọ ẹsẹ. A gu mwẹ dọghọ emwi ne I ma ru dẹ o, Uji o. La wo wo, yo sẹ lobọ ayi. Iye. Eko wẹ, eko guan. Ọ wa mu mwẹ ne I wa rrie ugoro. Ọ wa mu mwẹ ne I wa rrie ugoro. Ghe, Uji, Uji, Uji. Ghe, wa mu ẹvbo rriọ. Ugie ọmwẹ na, cancel. Ugie ọmwẹ na, cancel. Uji, wa ti wa. Uwa ti wa ma nu ta. Ọ la, wẹ eko wẹ. Ya mẹ ma. Ya mẹ ma, Uji. Uji, a lọ ya kọ sẹ mẹ. Mọsigho, Mọsigho. Mọsigho lahọ. Mọsigho. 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 Ugie ọmwẹ na, ẹ ghi tu gberra ma. Ẹ ghi tu ugie ọmwẹ na gberra ma. Ẹ ghi gberra ma ye ye, I kue. A wa kua. Ugie ọmwẹ na gberra ma ye. Ẹ ghi gberra ma. Uji. Ao. Uji u mwẹ gbe. Uji u mwẹ gbe ye. Ma wẹ da so wa ba. I na wẹ ne I ya miẹn Uji ne I miẹn na ha mẹ wẹ. Emwi ya ni ma vbe lẹ. Ẹ ni ma khian sẹ vbọ. Mẹ sẹ evba ni, ẹmwẹ ọvbehe Uji ya do. Ọ si mwẹ ne imẹ tie best friend mẹ. I ma gba mu yo, ne I ma gba mu yi. Ne ọ khian wẹ chief bridesmaid mẹ lele. Ọ Uji gha lori ẹkẹ vbe owa. Vbe ogieva gie ọghọ na. Ẹ ghi mọ wọn, ẹ ghi mọ wọn, ẹ ghi mọ wọn, ẹ ghi mọ wọn. Uji. Ẹ o, a khama mẹ wẹ Uji ke eni ovbi ẹghẹ na, egbe ọbo ne ọ bọ ẹre ne ọ kia. Uji, ogieva gie ọghọ na. Ha! Iye ka nene. Iye ma ẹ, iye ma ẹ, ogie ọmwẹ na, I ghi wọ. Wa bẹghe ne ọ sẹ wẹ. I ghi wọ. Ẹ ọ sẹ wẹ. Ti mẹ ya mẹ ya mu wa. Ẹ ne ọ sẹ ma, ọ sẹ wẹ ni. Iye nọ, yọ wa sẹ, yọ wa tota gi ma ma na. I ma ya yi dia mẹ. I ma ya yi ghe ọ sẹ wẹ vbe. Iye, iye ma ẹ, I ma ẹ. Osanobua, a suẹn na khin. A suẹn, a suẹn gele, emwi be gu egbe. A suẹn, a suẹn gele, emwi be gu egbe o. I, a ghi vbe do na hẹ na. I ya khuẹ marriage. Eghian wa na lẹ khẹmwẹ emwa na na. Ọ na winna eghian nian. Iwinna ya na ya khin. Baba, a ye obọ kan mwẹ. Ugie orhiọn rrie otọ. Na miẹn eke na do gie ọmwa. A do gie ọmwa na. Ima na do gie ọmwa na, khian ma igbe wẹ gbe na, gbe mwẹ gbe nẹ. Ẹo, emwi ọrọre ne I ghi ya ye igho dẹlẹ ye owa vbe ẹghẹ wẹ. Ah, Uyi ru. Uyi ru. Emwa agbọn vbe emwi ne imẹ i tama wẹ, emwi mwẹ a do gie ọmwa, emwi mwẹ a do gie ọmwa. Ẹgbẹe mwẹ ne I ya tama wo. Echọọchi ne I yo vbo, avbe ọse vbo. Ha! Dunu ne I ya tama iran wẹ, a ghi wẹ, I ya tama iran wẹ I ghi ru gie ọmwa. Ọ lọghọ. A vbe miẹn emwi ne ọ rhie odukhunmwu ne ọ rhie otọ. Osanobua la ru. Uyi, ọ ghi, wẹ ne wa rhie phone tie mwẹ vbe na, voice mẹ da ma vbe, ọ sunu. Ma fi nọ, ekhue egbe mwẹ wa mu mwẹ. Ekhue egbe mwẹ wa mu mwẹ. De ẹse ghi na khin o, asuan ghi na khin o, ọ ma gu mwẹ. Vbene imẹ na wa mu emwi ye otọ ni khian ru. Ọ gu ẹre wẹ Ọmọsigho, ọ wa do kie ẹkhu vba mwẹ vbe okhuo vbe ẹvbo owa. Ẹ vbe wẹ te ima tota, iruiru, ẹghẹ ne imẹ wa, a? Wẹ ma kpe ku. Vbe ima wẹ wa ya miẹn egbe nene kẹ. Wẹ egbe vberriọ, ẹrerre ya mu ehẹ nẹ. Ẹrerre ya mu ehẹ, imẹ wa yo wẹ biẹ kugbe. Na kha na. Na kha na, akhian, okhian nẹ, okhian ro wẹ nẹ vbe uwu owa. I wa ghe wa kie ẹkhu wa gha ma. Ẹ vbe te ima tota ke egbe nian. Iruiru, irẹn iruiru, mẹ iruiru, I wa ru wẹ. Vbene Ọmọsigho wa la wa, erriọ wa la tie. De gẹ, de gẹ nọ, de gẹ nọ. Ma vbe i te ghi rrọọ. Ẹghẹ ne I ka friend ni ne ọ rre ẹvbo nọkpa nọ. Ne egbe ni? Ẹn, irẹn nọ. Vbọ vbe do ru? Ha? Vbene uwẹ nẹ mẹ na, eni mẹ vbe nẹ egbe mẹ. Ọ rre, ọ ma gu mwẹ ya izin, irẹn nọ mwẹ eke ne ọ mobọ rhie obọ kan mwẹ vbe egbe, irẹn wa rhie obọ kan mẹ nẹ, oghe. But wa fọkọ. Irẹn. Fọkọ vbe egbe. I wa rẹn. Wa ye vbe do na ya. Ẹ ọ ji mẹ tie uwẹ na. Ọ wa wẹ na tie rre, ọ wa tie. Ne u la, ne u deba mwẹ ne iran rinmwian. Ọmọsigho. Anu gie khian wa wẹ. Ee, na ya rinmwian. Ne u la wẹ, te ọ ghi dere vberriọ ni, iwẹ ni wa vbe ya, based on mẹ ma ni mẹ wa do a disturb uwẹ ẹghẹ ya. Ma wẹ ẹmwẹ ọma ne ima je, uwẹ i na mu wa ẹre na. Eh? Ma wẹ ẹmwẹ ọma ne ima je, iwẹ ni ma, you know? Mẹ wẹ mẹ do lele uwẹ a khian obọ ọkpa, ọ do ta wẹ, mẹ ba. Ah. Ẹyẹn, u lele mwẹ vbe ẹghẹ na o, u lele mwẹ vbe ẹdẹ ọvbehe o, te u a ye lele mwẹ yo. U khian mẹ te si mẹ ọkpa ẹre yo. Irẹn wẹ ẹ ma ẹvbo ọgba rhie nene orhiẹnrhiẹn nẹ ne I ye ghẹghẹ ni. Rhiẹnrhiẹn ni ma ghi de yọ. Anihi. Uyi. Wa okay. Uyi wa gualọ khian. Ọmọ wẹ gbere gbe isotọ. Ọ rhie uwẹ ni. Uyi, ẹ dọlegbe isotọ. I, ọmọ mu wẹ rhirhi ma gbe ku wẹ na rhan o. Wẹ na rhan o, na fi obọ yi mẹ o. Ah? Ọmọ mu wẹ rhirhi ma gbe ku, na fi obọ, na fi obọ. A deghẹ I gha miẹn amẹ vi. Uyi la wo wo ye Osanobua miẹn wẹ. Iyolokun isago ya miẹn wẹ. La wo wo, ne I do wẹ emwi ne ima eva gha viẹ yi vbe okiekie. Mẹ de ye ke wẹ. La wo. Uyi! Ọ ma wo emwi nọ. Gu mwẹ de ye ke wẹ. Gẹgi. Wa kpa. La wo. Uyi wa kpa. Ne I ru emwi ne egbe gua. Ne I ru emwi ne egbe gua. Wa de oyi rre o. Oyi rre o. Uyi a do mu mẹ ya gha mwẹ owa o. Wa de oyi rre, oyi rre. Uyi. Ẹkpa. Ẹkpa ne u gu mwẹ tie ye egbe. Ne ekhue mu. Akpabọ. Wa de o. A do mu mẹ ya gha. Uyi a mu mẹ ya gha o. A guọgbe ya vbe agbọn. Yọ, a de, a de, te imẹ wẹ dẹ du wẹ vbe egbe. Ọmọsẹ mwẹ, la wo wo. Ọghe ne ẹmwata rẹn mwẹ mwẹ, Osanobua ọkpa gele ekhọe mwẹ. I ma wa gheghe a dee wẹ, I wa mu ẹre ye ekhọe rre wẹ ya do mu ogiọnrẹn mwẹ rhia. I ma vbe rẹn wẹ ọse wẹ nọ. I ma rẹn, wẹ I tama wẹ wẹ ọkpẹn ne ima wẹ ke gba rrọọ. Sokpan, ẹ te ima wa sẹ egbe a vberriọ, but ma ma i gha gu egbe guan, ọ siẹ. I khian vbe a diguẹ uwa, I na wa vbe jere wẹ, I vbe wan vbe dia, I na tama wẹ I dee, ọ na wẹ ọ ma wẹ, I sẹtin vbe do miẹn irẹn. Ẹ i ya khian vbe ẹdẹrriọ, I ma rẹn. Te I wa vbe rẹn wẹ ayọn gba khian wẹ, I ya vbe tama wẹ, a ya vbe jo ya miẹn. Awowo, ẹmwẹ mwẹ, ọse mwẹ ne ọse mwẹ okhin. Osanobua gele wa miẹn wẹ, do tama mwẹ wẹ u khian do gie ọmwẹ, I gha ghọghọ. Eko gele sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ. Ẹ te I wa gheghe a dee wẹ ya do sẹ ọrọ yọ wẹ love. La wowo. Rhie obọ wẹ ekhọe, la wowo. Mẹ ma lu wẹ rinmwian ba na, u ghẹ wẹ ne imẹ ru na. La wowo, ne u rhie obọ wẹ ekhọe. Ẹmwẹ mwẹ, I ma rẹn. I ma rẹn wẹ ọse wẹ nọ, Osanobua vbe rẹn. I ma rẹn. La wowo. Wa wẹ ne I diguẹ ne ya diguẹ ne sẹ. La, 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 ni sẹ. La, la, ni sẹ. Wẹ sẹ wo la wowo nian la. Eyi, la wowo. Asua nọ, asua. Asua nọ ye. La wowo. Gu mwẹ rinmwian Ọmọsigho. Ọmọsigho i dẹdẹ rhie aro mẹ ghe. Mẹ tobọ imẹ ẹdẹ ne imẹ na khe ne ọ wan, mẹ tota ku wẹ, rhunmwuda uyinmwẹ ne uwẹ yin ni, ẹ ma hiehie. La wowo. Wẹ ghẹ gue uwa rran ruẹ eva, uwa ni gbe uyinmwẹ ni. Ọ gha Ọmọsigho wẹ mu mu okpia. Wa khian ẹre. Te ẹmwata ma mwẹ o. Do Ọmọsigho wẹ miẹn miẹn okpia. Wẹ a ye la emwa vbene uwẹ rre na. Ẹ o ghe ye, sokpan ọkpa nọ la, la, la o. I ra vbe mu ohu yọ. La, la o. Wa ye vbe mu ohu yọ. I ra vbe mu ohu yọ. U gie khian khuakhuẹ. Wẹ na do miẹn Ọmọsigho, u na miẹn miẹn okpia vbe vbe owa. Wa kue a, u kue evba, a do rinmwian wẹ. Iye la wowo, ẹ ọnian ghi ye na la. Ọta mẹ nọ wẹ, wẹ ma rhie wan nẹ ghi mẹ etẹn mwẹ, ah. La wowo, ọ sunu ne ọ sunu nẹ ye. La wowo, la o. Asua nọ, asua, wọn na nian. Ma vbe mẹ miẹn egbe dẹdẹ, ẹdẹrriọ wa sẹ owa mwẹ. Ne ima vbe ya ku sẹ egbe a ghi re ban. Ẹdẹrriọ wa sẹ owa mwẹ. Wẹ nọ siẹ ne I na rhie ọnii ta yọ wẹ, emwi kemwi ne ọmwa rhirhi mu ye otọ ne ọ khian ru, ọ na re emwi esi. Ekhe emwa dan, ekhe eghian, ẹrhiẹnrhiẹn yọ. Gu mwẹ gele ya si wẹ asua, ẹre nọ. Ẹre nọ ye. Ne ima vbe Ọmọsigho ya rẹn egbe, ima i miẹn okhuo ọvbehe. Irẹn na kpa ọse mwẹ ne ima wẹ gba kun, I ku guan ziro kugbe. Ma miẹn ọnọna na. Ẹdẹrriọ wa dekun, ẹdẹrriọ wa mu ẹn la bed. Ẹ o ye, ọse mwẹ ka nọ tẹlẹtẹlẹ. Ma vbe Ọmọsigho ke miẹn egbe. Ẹvbo nọkpa ne ọ dia ke ima mwa, ẹ ọ ye. Ma vbe ma i dẹ egbe ya ọkan egbe ne ima ya sẹ egbe a. Egbe wẹ mẹ vbe ọ wa rre vbe ẹdẹrriọ ni. Ọ rre nian, obi na zanmwẹ ọnrẹn, ẹ gha nọ ye. La wowo ye. I ka bọ wẹ mwẹ Ọmọsigho. Oghogho na, ẹvbo ne ọ dia ke ọghe ima mwa na, ẹ ọ ye. Ma ka gba wa ku ma vbe Ọmọsigho ke irẹn egbe. Sokpan ne ima vbe Ọmọsigho ya rẹn egbe kẹrẹ na rre, ma vbe ma i dẹ egbe miẹn egbe. La wowo, ọ wa rre na nian. Ya gu ẹre rinmwian, sokpan vbene uwẹ rinmwian na wẹ, a khian, imẹ khian do gie ọmwẹ na, vbene u dekun ọvbokhuo ni, u wa ta ẹmwata ma rẹn, ovbi ẹre i werriegbe. Ọnii nian na, ọnii rre mwẹ, a nọ avbe ẹre khian nian. Ah, ya gu ẹre rinmwian. Uwẹ sẹ ye. Ya gu ẹre rinmwian. I te a si egbe, sokpan ọkpa nọ, ọ ma kue. I te a si egbe. Ọnii mẹ tie, ọnii ene na sua ne ọ rre uwẹ na. Ọmọsigho ne ovbi mẹ nọ nian, ọ gua mu ruẹ mu ne kherhe. Egbe emwi na na, ọ dobọ vbe mu ohu, ẹ mọ ẹn. La, gu mwẹ rinmwian. Ọ ni rhie ma wu wẹ a rhie ne Ọmọsigho ye owa nẹ. O je, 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 ẹ jodọ, ẹ jodọ. Ẹ jodọ. Wo ja ni mẹ wa re na. Ẹ jodọ je. Ẹ vbe ni wẹ mwẹ Ọmọsigho sẹ. La wo, wo je la. Ẹ ghi dẹgbe isunu. Ọ gha vbe gbe sunu. Ẹ dẹgbe isunu. La wo wo. La je. Ibi a gu ẹre, a gu ẹre, a gu ẹre guan. Wẹ si. Wẹ si. Wẹ si. Ọ ma ye mẹ ya do sogbe. Kọe, total sale. Kọe. Ẹgunmwẹ wẹ do. A ma i ka bọ wẹ muẹn. Kọe. Wa mu obọ, ibiẹka ikpia na miẹn na, vbe ọ wian. Wẹ khian mu igho ye okhuo uhunmwu. Ugie khian khuakhuẹ nẹ. Uwa miẹn ovbi aleke, uwa rhie la owa. Ikpẹn. Ọta ne imẹ ho ne imẹ na agbọn ẹre na. De ne okpia ghi mu eno okhuo vbe uwu owa deba okpia vbe, wa hẹn wẹ lahọ, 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 wa na ivbi aro na, na rinmwian ọmwa na. Wẹ gua do rinmwian eno okhuo nian, a wa rinmwian rhunmwuda okhuo nọ. Ọ gha ru okpia, ẹ ọ do vba nene okhuo, wẹ iran mu egbe ugie ọmwẹ nẹ. Wa kue. Wẹ te emwi ọkpa ma. Ẹghẹ ma i ra na rrọọ, ma na da rẹn egbe. A ghi khuo mẹ wa owa rẹ, ne ọ ghe ọmwa, ẹ mẹ sẹ ọmwa rẹ, okpia nọ, erha ikpia ye, ne uwa ya rẹn egbe, ne uwa ke ku, zẹ vbe boyfriend and girlfriend, wẹ miẹn okhuo vbe odọ, wẹ vbe okhuo vba, okhuo do vba wẹ vba, u vbe ruẹ. Ma irẹn wẹ emwi ne ọ ru ẹ ma, okhuo do vba wẹ vba dẹ. Uyọ na rẹn wẹ emwi ne a na mu ye otọ na khian ru, ẹ i khian khian mudia vbe sẹ, ghẹ ghi ne ọ ru. Ma vbe sẹ vbe sẹ. Iye, otọ a ya ba khọn, rhunmwuda I ru. Mẹ ne I ru ẹtin mwẹ. Iye, ikue, ikue, uwẹ balọ ne u rhie mẹ vbe Ẹdo a? Uwẹ balọ ne u rhie ne imẹ? Ikue, a wa gua ọta ya bọ hun. Ikue. Mẹ rẹn wẹ obalọ nọ, ọ khuo mẹ vbe khin. Erha uwẹ gbe imẹ ba ruẹn okhuo ne ọ rre do tuẹ, ọ na fi mwẹ vbe ba ẹre. I ma ye rẹn ọmwa. Je la, ya la wa, eriri mwẹ wa tua fianfian mwẹ. Mọsigho, Mọsigho, wa kue. Wa a zẹ emwi ọmwa, emwi ọ ma kue, ọ kue ye otọ ẹkan. Wẹ khian kue ye otọ ẹkan, wẹ a kue. Wa kue mwẹ, ẹ gie iran do gha gie ima. Ah, wa gie ọmwa wẹ, vbene a ru sẹ, vbene a titi sẹ, a ma ghi do wẹ nene ugie ọnrẹn, Osanobua wa vbe danmwẹ, ẹ gie ima de iyeke. Mọsigho, odaro, odaro, ma khian laghe, ma gbe isẹ yọ o. Ah. Eya imẹ Mọsigho, ọ ma zẹ yọ mẹ. Ọ ma zẹ yọ mẹ. No, just 2 days to our marriage. Eya khian na. Wẹ a na mẹ ru ya na. A bẹrẹ wẹ wẹ fuck up. Eh? Wẹ fuck up the time. Eh? Imẹ ghe ne u khian ya wẹ, eh? Wẹ ne u ya rinmwian, rhunmwuda wẹ, u ma na rinmwian, e marriage khian, ugie khian wa khuẹ. 2 days time. Ha? Wẹ hi, ẹ i wa kọ te tuan na, wẹ hi ya wẹ ẹre na. Ẹ o yi ori ni zẹ na ni. Imi a khian ẹre na. Iyẹn, iyẹn, iyẹn. Wẹ wẹ, nene gẹ na na kha na. Ọ wẹ cheap price kiri nene. Ih. Mẹ ma nọ si ọre nọ. Oh, oh. Oh, oh. Ima. Oh, oh. Ọ khian wẹ cheap bridesmaid. U ya miẹn iye nẹ a? Ẹ ma. ma ya gba ne uwẹ na. I khama iye, iye vbe gu mwẹ vbe rinmwian. Vbene iye ta sẹ, ọ wẹ rhunmwuda. Ẹdẹ ẹdẹ gbe ya ye evba. I yala mẹ ve, yala mẹ ve, yala mẹ ve. Ghe ọ ma gha ro mwẹ, ne ọ la owowo. Ena gba mwẹ rria ghe. Marriage khian uniẹn. Ẹmwẹ wa wẹ, emwi ne ọ gha ye ivbi ẹre, a wa ye ivbi ẹre. Sokpan ọkpa nọ, ọ gha khama ẹn, ọ na wẹ egbe su. You are why you know what I mean, this kind thing cannot happen again. Cannot happen for the second time. Two times, then, wẹ kẹrẹ rria do, ma i le. Ẹdo wẹ ọtẹn a gha bun, ọse a zẹ vbọ. Ọse a vbe a bun, ọtẹn a zẹ vbọ. So, ya lele ẹre. Wa do gbe mwẹ obọ, gbe mwẹ owẹ. Ọse o. Lahọ wo, lahọ, lahọ wo. Ẹmwẹ mwẹ, I ma vbe rẹn wẹ gba khian wẹ, I ma rẹn wẹ ẹre nọ. Lahọ, ẹ te wa ghi gha dee ne I do mu wẹ marriage rria. Ọ gele wa da mwẹ vbe ekhọe wẹ egbe vberriọ na, wẹ ọ do sunu, and u na do la egbe mwẹ sunu. Lahọ wo. Ẹmwẹ mwẹ, ẹ te wa ghi gha dee wẹ, emwi ne I wa, okhuo wa dee nọ. Lahọ. Lahọ wo, ne u rhie obọ wẹ ekhọe. Lahọ wo, lahọ wo, ọse mwẹ, lahọ. Rhie obọ wẹ ekhọe. At least, marriage ruẹ nọ, enu do rhunmwuda mwẹ do zaghae. Lahọ, ya kpa, ya rhie ẹghẹ nuẹn, ya kpa vbe eke ne u ye rre, ya wa go far from you. U lahọ. Because ehia make sense wẹ emwa do rẹn vbe wẹ, rhunmwuda ọse wẹ, best friend wẹ, ọ do ya zagha marriage wẹ. Mẹ khian like egbe vberriọ ni, lahọ wo, lahọ. Samẹdẹ, u ma rhie abe mwẹ yeye. Mẹ ma gu uwẹ gui. Ọghe ne uwẹ rhie ua khian rre mẹ, iran do gha ta wẹ wẹ ọ mu mwẹ ọmwẹ rria, ọ wẹ ọ mu mwẹ ọgie ọmwẹ. U ma wẹ emwi rhọkpa rhunmwuda mẹ ma I khama uwẹ wẹ ghe okpia ni mẹ lele, I ma vbe gie ẹre ma wẹ, wẹ ghe okpia ni lele. Mẹ ma dede rhie abe nuẹn yeye, u ma vbe rhie abe mwẹ yeye. Rhunmwuda de ọmwa vbe ne ọ ban nian, erriọ vbe wẹ. Ọ na i do wẹ vbe kere egbe ọse mwẹ. Ọnii ọ ka bọ wa da mwẹ. Ma vbe uwẹ mwẹ zọ, ma vbe uwẹ mwẹ zọ hiehie. Ma vbe uyi, ọ mwẹ zọ. Uyi tọ rẹn ru. Tọ rẹn ru ghe uyi. Ọkpa ya khin, ọkpa ya khin, do legbe mwẹ wẹ, ọ legbe ọmwa vbe wẹ, emwi ne ọ sunu sunu nẹ. Emwa khian, ehia ma vbe emwa nian wẹ, ọ sẹ uwẹ ne ọ rre, ọmwa ne uwẹ a ya wẹ chief bridesmaid, ọ do zẹdẹ wẹ, ogiọnmwẹ wẹ, ọ ma ghi winna. Ẹn? Lahọ wo, lahọ ne u rhie obọ wẹ ekhọe. Ne u lahọ, ne u zagha, ne u gie, ne wa ye wẹ nene marriage, mẹ a kpa, ya kpa, lahọ wo, lahọ wo. I ma ne u do zagha ogiọnmwẹ wẹ rhunmwuda mẹ, lahọ, mẹ a kpa. Samẹdẹ, u mwẹ eke ne u rhie. I ma vbe wẹ ne u kpa, sokpan ọkpa nọ, ugiọnmwẹ na, a ghi wẹ gberra emwa. Mọsi, isotọ nẹ, u ye tie avbe emiẹn ne ọ rre nẹ fua. Wẹ ọ yan ọre ne uwẹ ya dia agbọn na ya? Wẹ ọ yan ẹtin ne uwẹ lua? A rinmwian uwẹ vbenian, u ma kue. Uwẹ a ya rinmwian Osanobua vbe hẹ ne ọ ya kue ne uwẹ. Uyi khian wu, owa uyi fo mwa na, ọ do ya rinmwian mwẹ ne rinmwian ruẹ ne rinmwian ruẹ. Ọ ghi rẹn ma he du ẹdẹ, gele gele mẹ vbene ọ wẹ ta sẹ vberriọ wẹ, de uwẹ he mwẹ vbe akhuo owa, uwẹ hẹ o, okhuo do vba vbe uwẹ hẹ o, ukpa na ọre danmwẹ, ọ wẹ irẹn vbe egbe danmwẹ vbe. A miẹn emwi ọkpa ne ọ ma ya wẹ irẹn vbe egbe ruẹ, irẹn vbe egbe ruẹ, ovbi agikpa ghi viẹ. Okpia, ikpia, ọkpa ya ya khin. Ọ wẹ iran kpa ọvbọ zuọ rre. Wa vbe egbe rrie, ẹ ọvbọ zuọ khian vbe ya, ẹ khian vbe ya la. Vbene I ya zuọ ru, dọmwa ne a vbe egbe bu, ẹ i nene ọ zuọ khian vbe ye gu ẹre guan. Ọse vbo, ẹ vbe ghe ọmọ mwẹ. Agbọn mwẹ emwi ya fẹfẹfẹ ne imẹ ghi gbe egbe ma, ne iran te si huan ma, ne iran te kpe tama, ne ima i tama ẹre wẹ ovbi mwẹ gha ru marriage. Rẹn ruẹ ne I ya tama egbe ruẹ wẹ ma i ru, ma te wẹ ma ru. Ka unu wẹ ne iran ya ghe mwẹ vbe church. Da unu wẹ ne avbe ọse mwẹ ya ghe mwẹ. A vbe fi uwẹ ne ọ rẹn wẹ u khian ru marriage. Ọ ya tama ẹre. Ọ ghi rẹn ghi ru ẹvbo ni, ọ ghi rẹn fi ru. Ọ ghi ne I tama ruẹ, ne ima i tama ruẹ, usẹ yọ ghi ra ya kpe tama ruẹ. Lahọ. Ọse, lahọ. Rhunmwuda, vbene I khin lahọ. Te uwẹ ma rre udu yi, udu mẹ. Yọ. Irẹn vbe ọba nọ, emwi ne ọ ru ẹre ne irẹn ma, a wa ru ọmwa ẹre okpia ya wa na. Sẹ. Ọmwa ye. Mẹ kpa na, I ma wẹ ne u kpa, eh? Abẹghe wa ru na, eh? U ghi do rhunmwuda igbahian mwẹ do kpa. I khama ruẹ vbe ẹdẹrriọ ne I gu ma rhie abe mwẹ nian. Eh? Ikhuo mwẹ rhirhi, ikhuo mwẹ rhirhi, I do gha rre owa na, u do rhunmwuda mwẹ wẹ u gu ọmwa ọdọ. Ọ mwẹ vbene ọ ru mwẹ rẹn vbe ekhọe. I sẹtin do tota ye emwa na ni do gha ghẹ vberriọ, wa kpa ma sẹ. Sẹtin. Amide. Ya, ma vbe, ma ye wẹ. Levba sẹ evba, wẹ khian ye high chief bridesmaid. Ẹ ti bata, wẹ ma vbe, ma ye wẹ. Ọ rinmwian mwẹ ne iye mwẹ vbe rinmwian mwẹ. Kpagbe, kpagbe. Ọ do rinmwian mwẹ vbe rinmwian mwẹ. Iye wẹ mẹ wẹ ni. Isẹ a i ne, I ghi degbe vbe mẹ ya o. Wẹ mẹ vbe ọdọ. Mosi, wa ye si ọgba. Lahọ, lahọ. Ma miẹn emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ. Ẹ wẹ te I wa mu ẹre ye okhian wẹ emwi ne I khian ru nọ, I ma rẹn ghe ọ sẹ ruẹ nọ. Levba sẹ evba, wẹ a wẹ ne imẹ te vbene ọ ya sunu. Imẹ te gu mwẹ explain. Lahọ, ẹ ghi dẹ egbe ghi sunu. Lahọ, lahọ. Fi ọ ye vbene a sua. Lahọ. Lahọ. Ma ye mwẹ gu mwẹ guan ne I ya bọ. Hah? Uwẹ? Wa kha? I ya bọ. U ya bọ mwẹ? Ẹhẹn. Wẹ sẹ. Ọnii nọ, a ye wẹ marriage na. A ye wẹ. Mọsi, uwẹ sẹ. Kpagbe, kpagbe. U ya bọ mwẹ nẹ na la vbe ugbo. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ, gie mẹ na. Gie. Igho mwẹ. Ivbi ne zọmọ kọ. Ghe. Ẹtin Osanobua. Ẹ i dẹ egbe sunu. Ẹ i dẹ egbe sunu. Wẹ kpagbe nian. Kpagbe nian gha mu wẹ. Uwẹ sẹ. Ẹ i dẹ egbe sunu yeye. Ẹ i sunu yeye. Vbene uwẹ Moses ẹre ya ru. Emwi hia ni gualọ gue o. Ẹ i dẹ egbe sunu. Uwẹ sẹ. Mọsi igho mwẹ. A mọsi igho mwẹ. Igho mwẹ ne ogie. Eo! Ukue yọ ọmwa ye, iyọn mwẹ mwẹ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. I ya khuẹ nọ. I ya khuẹ nọ. Eo. Ete mu kpọ wẹ. I ya mu mwẹ. Ẹdẹgbe ya ru ukpọn ni kẹrẹ rẹ a dee. I wẹ, he, Osa, mi viọ rhọkpa vbe aro mwẹ. Ọ wẹ vbe ovbi mu nẹ. I ya mu ọghẹ rẹ nẹ. I te wa tie ẹre ugbẹn. Ọ zẹ ọma na yọ ẹre te lọ. Wẹ sẹ. Ya mu ọghẹ. Osanobua wẹ sẹ, ne ma vbe obọ kan ọre. Ọ vbe rẹn wẹ, I dẹgbe danmwẹ egbe emwi vberriọ. Wẹ sẹ, a ka bọ kpọnmwẹ iye uẹ. A ka bọ kpọnmwẹ iye mwẹ nọ, ẹ obọ kpa biẹ.